Hello everyone, hello listeners, and welcome to another episode of 裏技英語. My name is BJ Fox and I'm here with my co-host, 石井てるみ. ポッドキャスト裏技英語をお聞きの皆さん、こんにちは。どうも石井てるみです。今週もよろしくお願いします。 Tell me, how are you feeling today? I'm feeling very good. Good. Excellent. いや、実はちょっとね、Yeah? ちょっとだけ昨日がロングデーだったからね。Oh yeah? Oh, because we usually record on a Thursday and your Wednesday is your big radio recording day. Yeah, and plus the live radio show. Yeah. I had to do another interview in the morning. So I had Okay. to leave my home before 7 o'clock in the morning and came home at 11 p.m. at night. So it was a long day. Now, for all our listeners working in 外資系 companies who usually commute every morning and get up early and come back late, that's just a bit of insight into Telemi's gain or lifestyle. でもこれ今ね聞いてた方はね大して長くないじゃないかって思ってる方もいるかもしれないですよね。外資系のそのロングアワーワーキングが当たり前になっている方はね。でもなんでしょうね。夏バテですかね。It's hot. ホットだよね。 It's hot. なんかね、いつも通りのことやってたはずなんだけれども、なんかちょっとぐったりきているところはあります。I totally agree with that. So anyone who is listening, if you are working hard, make sure you're drinking enough water, Yep. taking breaks. And if you are like Ruben and very blonde, please wear sunscreen. ブロンドじゃなくてもサンスクリーンした That's 方がい true, いで you しょ。 should. But you don't understand how weak Ruben is to the sunshine. I came here today with an umbrella, so おお、日傘さして。yeah. いやもう今はね、男性用の日傘もいっぱい売ってますからね。はい、紫外線を浴びまくらないように皆さん気をつけていきましょう。Yeah. How do you feel? I feel great. Great! No, I'm feeling great, Telemi. As we record this episode, we're getting ready for our live recording. はい。By the time you listen to this, we will have done our recording. We will have done Urawaza Eigo, the musical. So I am very excited. Now, Telemi, はい。 one of the topics that we've come back to a number of times over the past 4 years is negotiation. Negotiation. Yeah, we did a module on just negotiation on 外資系裏技英語基本のキー。 Exactly. And not only did we do a module, we could easily do another module. There's so much depth, so much complexity to that topic. あれだけ交渉についてやったのに、もう一個モジュール、だから4エピソードぐらいできてしまうぐらい、まだまだコンテンツがあるということですか？ Yeah. And going back to that module, one of the key messages of the 4 episodes we did was, Telemi, キーメッセージ？ one of the key messages, yeah. いっぱいあったけども、あれですね。あまり好きじゃない人と結婚するぐらいなら結婚しない方がいいみたいな話ですか？ No deal is better than a bad deal. No deal is better than a bad deal. That is an important message and put into very easily understandable terms there, Telemi. Thank you. But no, that's not the one I was thinking of. 違い I ま was した。 thinking of one, はい。 like even before that, はい。 like the kind of top level Top level? message. I think when we started that module, I was worried that our listeners would hear the word negotiation and think, well, I'm not a salesperson. I'm not a lawyer. I don't need negotiation skills. なんか普段からいわゆる交渉をしている人でなければ自分には関係ないって思われてしまうんじゃないかということを懸念してましたよね。でも、いわゆるそういうなんか交渉術とかをお仕事で駆使しないにしてもすべての会話が交渉だということだ。わかった。Every conversation is a negotiation. Exactly. Negotiations happen all the time, every day. Every time you ask for something, every time you give an opinion and hoping someone will agree with it, you are negotiating. そうですね。お友達とのちょっとした会話、ね、旅行どこ行くとか、今夜どこで食べるとか、そういったことも全部ネゴシエーションですよね。Yeah, what's for dinner? What restaurant are we going to? Will you eat wakame along with the soba noodles? These are all ways of negotiation. 娘ちゃんとネゴシエーションしてると。
Well, I Trojan horse it. 娘ちゃんの場合はネゴシエーションではなくてね、トロイの木馬方式でワカメを食べさせているという BJ ですけれども。So today we want to talk about that. We're going to teach you an everyday negotiation phrase, something you can use every time you ask for something. ということで、今日はまた新たなネゴシエーションフレーズ、普段の会話でも使える何かお願いするときに、そんなフレーズをご紹介します。So, what is it? The phrase is, it's a big ask, I know. It's a big ask, I know. It's a big ask, I know. It's a big ask. ask にあをつけるということは、この ask は名詞ということですか？ Yes, it's a meishi. Oh. Sorry, it's not a meishi, it's a noun. It's a noun. いやいや、It is a 名詞 it is a 名詞名詞は合ってるよ。うん。BJ が名詞って言ったからちょっと面白かったけども、面白いって言っちゃいけないね。名詞であり、ナウンであり。Yeah. はい。名詞とナウンは一緒ですけど、はい。まあ、ask っていうとよく動詞で出てきますけれども、Yeah. 今回は名詞として登場しますと。Yeah, you don't actually use the noun form that often. An ask.An ask. So yeah, we just said it's a big ask, but usually by itself you would say an ask. An ask. はあ、ask を名詞で言うことってあんまないけれども、あがつくんだ。あというか、anがつくわけね。It's an ask. And the noun means something you are asking for. はい、何かお願い、依頼を表しているということですね。And also, further than that, I would say an ask implies it's not a simple thing. There's a little bit of trouble, a little bit of effort attached. はい。ただお願いするというだけじゃなくて、ちょっと trouble、手間取ったりだとか、相手が努力を要する、そんなニュアンスが含まれていますということですね。So if I ask producer Ruben to send me the data file for the Urawaza Eigo logo, that's not an ask. That's just a data file. But let's say I asked him to send it in 4 different sizes, each size in 3 different colors. That's a little bit of an ask. BJ がもしプロデューサールーベンに裏技英語のロゴのデータファイルを送ってくださいとお願いしたときには、すでにあるデータを送るというだけであれば、それは ask というほどではない。Yeah. はあはあはあ。だけれども、例えばなんか4つの違ったサイズで3色みたいなバリエーションつけて送ってほしいってなるとちょっと手間がかかるということで、それは BJ 今 a little bit of an ask って言ったけども、この a little bit of というのは手間がないって意味じゃなくてちょっと手間取るっていう、そのちょっと大変だよね、そっちの意味で a little bit of an ask と言っているわけね。ちょっと手間がかかる依頼という。Is this ask similar to favor? No, because I don't think asking producer Ruben, for example, to send me the logo is a favor. I'm asking him to do, well, I guess in this situation, his job. Yeah. A favor is when you're asking someone to do something either for free or that something's like not part of the normal relationship. ask っていうのはお仕事。Yeah, you could argue that. Yeah. なるほど。And also a favor, by the way, doesn't have any implication of the kind of depth of how hard it is. You know, sending me a logo could be a favor if it's not my logo. Sorry, Ruben, could you just send me that thing? That's a favor. It's not hard. It's not that's not an ask, though. なるほど。Could you do me a favor? みたいな感じでね、お願い事をするときに favor っていう言葉を使うって結構日本では習うと思うんですけれども、その favor だと友達同士のそんなに手間がかからないお願い事だったりする。Oh, no, it could be a big Could thing. be. It could be, but just the nature of the word favor doesn't imply how big it is. An ask would always be something a little bit troublesome. そういうことですね。favor は軽かったり、ちょっと手間がかかったりっていうのはどちらもとも取れる、どちらもあり得る。けれども、an ask ってなると結構ちょっと手間がかかるものっていうニュアンスがこもっているということですね。And going back to the Urawaza phrase then, it's a big ask, I know. It's a big ask, I know. Yeah. ここで I know をつけるわけですね。ちょっと手間がかかるお願いです。私も分かってます。
っていう感じですね。Yeah, I'm going to finish that sentence. I'm going to say わかっていますが. It always comes with a が. So it's a big ask, I know, but. BJ のお得意の but じゃないですか。Yeah, I love a but. I love big butts. I love big butts. Love big butts. 止まってください。It's a big ask, I know, but 大きなお願い、ちょっと手間がかかる依頼っていうのは分かっています。だけれども、で、そこから but の後に続けてお願いの内容を言うということですね。Yeah, so it's a big ask, I know, but producer Ruben, please could you write a song for this episode of the podcast? Or it's a big ask, I know, but please could you finish the report by the end of today? It's a big ask, I know, but 結構手間がかかる、大変だとは思いますが、ルーベン先生、ポッドキャストのテーマソングを書いてくれないでしょうか。確かに結構手間がかかるお願いですね。Yeah. はい。そして2つ目の例だと、It's a big ask, I know, but can you finish a report by end of day today? レポートを今日中に、今日の終わりまでに終わらせてくれないでしょうかといったことですね。Exactly. So tell me, shall we take a listen to this in action? Sure. Hey, Ruben. Hey, BJ. What's up? Not much, but could you just send over the... What? What? Sorry? What? Could you... Could you just send over the... Excuse me? Could you just... Ruben, what is going on? Shall I refresh your memory? I'm afraid I don't like that word. Which word? Just. Just. Oh, yeah. Yeah. So would you like to rewind? Oh, yeah. Okay. Yeah. Sorry. Okay. It's a big ask, I know. But could you please design a poster for the next 裏技英語 Live? Of course, BJ. When do you need it by? You have a lot on your plate, I know. But could you please finish it by Friday? Do you need it by Friday, or is it a nice to have? It's a tight deadline, I know. But it's a must-have. Okay. Well, thank you for asking so nicely. Thank you, Ruben. Okay, and BJ. Yeah? It's a big ask, I know, but in future, please avoid using the word just. Okay, Ruben. Okay, bye. I'll do my best. See you. Bye. ルーベンは裏技マスターですね。Yeah, he is. In this case, he was. And I think this highlights how this is a nice phrase because it's the opposite of the phrase that producer Ruben hates. BJ はね、ルーベンが just と言ってお願いされるのが嫌いだって今まで散々言ってたのをね、忘れてましたね。Yeah. So why does producer Ruben hate that phrase just? Well, because it undermines his skill. Yeah. Using just belittles, it undermines the skill and the effort it takes for the person doing the action. And the simple way we said to not use it was, Terumi? just の代わりに please を使いましょう。Yeah. So instead of saying, could you just do XYZ, say instead, could you please do XYZ? ちょっとお願いあれやっとくれるって日本語でも言いがちですけれども、そのニュアンスでね、ちょっとjust could you just do XYZ っていうふうにお願いしてしまうと、お願いされた側はいや結構大変なんだぞと、人のスキルを何だと思ってるんだみたいに感じてしまうので、なんかね、ちょっとやってくださいっていう意味でこちらはお願いしてしまいがちですけれども、そうではなくね、just の代わりに please を使いましょうというお話でしたね。Now, by using please, it's politer. You're not undermining the effort. Yep. But by using this urawaza phrase, it's a big ask, I know, but could you please do XYZ? You're going that one extra level up and actually recognizing the effort it will take. はい。just を please に変えるといいでしょうというお話をしましたけれども、さらにレベルを1個上げまして、It's a big ask, I know. ちょっと手間がかかるのはわかりますけれども、Could you please do XYZ? とお願いすれば、相手がかけなければいけない手間や努力、それを認めているということになるので、お願いされた側は
悪い気はしないというか、大変なのは分かった上でお願いしてくれてるんだなっていうふうに気持ちよくお願いを引き受けることができるということで、So we can use these phrases as a combination. Yeah. Although I would say, well, two things. Firstly, please is a good word. Yep. We're not saying asking things with please is a bad way of saying it. And be careful, you don't overuse this urawaza phrase. はは、please を使うのは OK。Oh, no. Yeah, please is a fine word. もちろん。Could you please do XYZ? でももちろん大丈夫。Yeah. だけれどさらに I know it's a big ask, but っていうふうにつけると、大変なのは分かるけれどもっていうのが添えられて、お願いされた側は、ちゃんと自分の手間とかかかるスキルとかを認められているということで、お願いされた時にじゃあ引き受けようと、そんな気持ちになるということですが、Don't overuse it. Yeah, don't overuse it, especially in situations where it's not actually a big ask. For example, it's a big ask, I know, Terumi, but would you send me your schedule for the week? That's not a big ask. 使いすぎてはいけない。つまりは、大して大きなお願いでもない、手間がかかることでもないのに、使っちゃいけないわけですね。テルミを今週1週間のスケジュールを送ってくれないとか、そういう簡単なお願い事の時なんかに使っちゃいけないということですね。Yeah, because if you do that, it doesn't sound genuine. It sounds like an urawaza. It sounds like an 裏技? Yeah, it sounds like you're using a... ははは、なるほどね。なんかつければいいだろうと、取ってつけたかのようになってしまうということですね。本当にね、大変な時につけるのならいいけれども、そうじゃない時につけると嘘っぽくなります。Well, yeah, sounds fake and also could sound sarcastic. 皮肉にも聞こえると。Yeah. はい。Terumi, it's a big ask, I know, but could you please speak more closely to the microphone? すごいね、確かに嫌味っぽく聞こえてしまいますね。じゃあ BJ, I know it's a big ask, but please could you send me the script for tomorrow's recording? Yeah, so that sounds like you're actually complaining that I haven't sent the script to you. なるほどね。これだと、そうですね、嫌味っぽくなりますね。Yeah. なんか日本語で言うと、一生のお願いみたいな。ちょっと違うかもしれないけど。一生のお願いってのはね、once in a lifetime。一生に一度のお願いみたいな。Oh, yeah. So, 一生のお願い、明日の台本食ってくれませんか？そうみたいになると変な話になっちゃうよねっていう。Tell me. It's a big ask, I know. But if you're going to be late to the recording, please could you let us know in advance? もうこれはかなり嫌味ですね。はい。というわけで、使いどころをミスらないようにしないといけないわけですね。はい、見極めていかないといけないということですけれども。Then BJ, can I do one more? It's a big ask, I know, but please could you keep me in the loop with decisions about the podcast that affect me too? Okay. Terumi, I'm sorry about not keeping you in the loop. Okay, BJ and Terumi, please, I know it's a big ask, but would you please not fight during the recording? It's just more work editing. Okay. 申し訳ございません。Actually, on that note, thank you for the interruption, Ruben. Their producer Ruben said, I know it's a big ask, but... Yeah? So he moved the I know to the beginning. I know. はい。It's a big ask, I know. ではなく、I know it's a big ask ってルーベン今言いましたね。Yeah. Either is absolutely fine, both correct, and both are the same meaning. Up to now, we've just been trying to put the I know at the end for consistency. It's a big ask, I know って私たちはここまでのところをお伝えしてましたけれども、I know が先に来ても OK。Absolutely はい、 fine. どっちでも大丈夫ですよということです。Thank you so much for listening to Urawaza Eigo. But Terumi, did you know we've also got another podcast? ポッドキャスト裏技英語を聞いてくださっている皆さん、本当にどうもありがとうございます。そしてなんとですね、もう一個兄弟ブラザーポッドキャスト、スピンオフポッドキャストがあるのをご存知でしょうか？ It's called 外資系裏技英語基本のキー。外資系戻ってきたんかーいね、ちょっと外資系を外そうということで私たちのポッドキャストの名前は裏技英語になったんですけれども、今回新たに誕生した兄弟ブラザーポッドキャストの名前は外資系が戻ってきまして、外資系裏技英語基本のキーとなっております。So search for it now or just click the link in the episode description. It's
the same kind of vibe, even better, even more information, and it's just great English practice. 外資系裏技英語基本のキー、ぜひぜひチェックしてみてください。基本的に同じバイブスでですね、テルミは歌ってますし、はい、同じ雰囲気なんですけれども、もうちょっと内容を整理してと言いますかね、例えば就活の時、面接の時にはどういったフレーズ使えるかなですとか、職場で困った時には上司に何て言うべきかな、そういったことがですね、体系立てて整理されてますので、たどり着きたいコンテンツによりリーチしやすくなっていると思います。 So go and check it out. 聞いてくださった方、どうもありがとうございました。Now, Terumi, before we finish, はい、 I want to highlight another great aspect of this urawaza phrase. はい、この裏技フレーズ、ちょっともう一つの側面があると。 What is it? Well, yes, it highlights the effort of the person you're asking, but it does something else too. It highlights the likely nature of their resistance. Highlights the likely nature of their resistance. 抵抗勢力 Yeah. 抵抗勢力の何でしょう。 likely nature、おそらくこう来るだろうっていう。 Yeah, exactly. それをハイライトするってこと？ So if you go back to the conversation that BJ had with producer Ruben, I think BJ said, you have a lot on your plate, I know, but could you finish this by Friday? I know it's a tight deadline, but it's a must-have. So, these are essentially the same tactic, the same urawaza. 今、ルーベンが忙しい、やることたくさんあるっていうのは私もわかるけれども、これ金曜までに終わらせてくれないでしょうかですとか、締め切りがかなりタイトだけれどもやってもらえないでしょうか、かなり必要なものなんですみたいに、おそらくルーベンはちょっと今忙しいんだ、やることいっぱいあるんだっていうふうに返してくるだろうっていうのを見越してこれを言ってるわけですね。Yeah, so not only is he showing he understands, but he's taking away Ruben's first sentence of resistance. For example, Tenemy, had BJ just said, please, could you finish this by Friday? Perfectly polite, better than just. Ruben probably would have said, I've got a lot on my plate at the moment. もし BJ が最初からその忙しいと思うんだけれどのところを抜きにして Please could you do this by Friday, finish this by Friday, 金曜日までにこれを終わらせてもらえないかいってお願いしますと、ここではね、もちろん just じゃなくて please も使っているから丁寧ではあるんだけれども、それに対してルーベンはおそらくちょっと今やることがたくさんあるんだよねって返してくるっていうのがね、予測できますよね。Yeah, and that first instinct there is negative from Ruben, but BJ has already dealt with this negativity. そのルーベンの最初のリアクションっていうのがちょっとネガティブなものだっていうのは予想がつくんですけれども、そこの部分をもう BJ が先に回ってもう触れてしまっているわけですね。Yeah. And this actually is a deeper negotiation tactic. You should always go into a negotiation anyway, thinking about what the other party is likely to say. 交渉の時にはいつでも相手方がどんなことを返してくるだろうというのを予測して臨む。これは一段と深い交渉術であるということですね。And you should understand those points of resistance anyway, but actually by saying them first, you move one step closer to the solution. なるほど。先に相手はこう返してくるだろう。こういう角度から、抵抗 resistance ということで抵抗ですけれども、抵抗とか、なんていうんだろうな、今これこうで時間がなくてとかお金がなくてとかで言い返してくるだろうというのを予測してこちらが先に言うと。そうするともう先にそこをこちらが押さえておくとより早くソリューションにたどり着くということですね。Yeah. So this is a deeper topic, but for now, think of it's a big ask, I know, but as an umbrella phrase for this tactic. はい、これは一段とディープなトピック、ディープな交渉術ですけれども、とりあえず今日は It's a big ask, I know, but というのを交渉術のアンブレラフレーズ、いつでも使えるフレーズとして押さえておきましょう。Yeah, you can use it in a very light, generic way. 仕事だけじゃなくても、プライベートでも使える。Yeah. はい。You can do variations like, it's a tight schedule, I know, but can you finish by Friday? But equally, you can just say, it's a big ask, I know, but can you finish by Friday?
It's a tight schedule, I know, but can you finish by Friday? みたいに It's a big ask, I know, but can you finish by Friday? なるほど、この忙しいと思うんだけれどもとか、プレートの上にたくさんあると思うんだけれどもっていう言い方全部ひっくるめて It's a big ask, I know でカバーできるということですね。Yeah. はははは And even expanding it further to like a more technical negotiation. I know production schedules are very tight and you will need to push your team very hard. But could you finish by Friday? You can just say it's a big ask. I know, but could you finish by Friday? スケジュールがプロダクションスケジュールがとてもタイトでチームを動かさなければいけないけれどもみたいなごちゃごちゃ具体的に言った部分をアンブレラフレーズでカバーすることができちゃうわけですね。Yeah. It's a big ask, I know, but can you finish by Friday? っていうふうに言えてしまうということですね。Yeah. So, yeah, negotiation is for the boardroom, but also everyday, daily conversations. You need these skills, so do learn this umbrella phrase. It's a big ask, I know, but could you feed the baby? Yeah, I will feed the baby. I will happily Trojan horse some nutrition into that smoothie. みたいに、ちょっと大変なお願いを人にするときには仕事でもプライベートでも使えるということですね。わかりました。It's a big ask, I know, but it's a phrase I like because it shows the spectrum of asking. Spectrum of asking. Like the scale. Like you've got just on the negative side, you've got please in the middle, Yeah. and now on the further side, the positive side, you've got this phrase you can use. It's a big ask, I know, but. It's a big ask, I know, but このフレーズは何かお願いするにあたってのスペクトラム。スペクトラムって言うとなんか光のスペクトラムを想像しますけれども、いろいろなもののお願いの仕方がありますけれども、こうジャストと言ってしまってちょっとなんだろうね、相手がなんだその言い方って思ってしまうような聞き方から、please でお願いするという、丁寧で、比較的ニュートラルな方法から今日ご紹介したのはものすごく丁寧な、相手の労力もちゃんと尊重している、そんなニュアンスが伝わるお願いの仕方まで幅広いいろいろなお願いフレーズをご紹介してきました。And listeners, it's a big ask, I know, but could you please give us a 5-star review on Apple Podcasts or whatever platform you're listening on? And yes, it is a big ask, we know, but could you please join our fan club, 裏技 Executive Lounge? Exactly. A great example on how to use that phrase. Listeners, just like Terumi did there, try to use this phrase this week. Get it into practice, make it real, and we will see you next week for another episode of 裏技英語。It's a big ask, I know, but ほにゃらららら。ぜひ今週どこかで皆さん使ってみてください。ね、使う場面がありますように。ということで、ポッドキャスト裏技英語、今週も聞いてくださった皆さん、どうもありがとうございました。また来週お会いしましょう。1週間お元気で。バイバイ。Bye.